Gẹ, gẹ, gẹ. Imẹ ne na ya khian. A ka gba unu egbe ba to ya gba. Wẹ ti ya khian. Wa ya disturb. Yes, sir. See, one pass one. Can talk, who God can talk. I Gie ma bẹghe wẹ. I ma de. I ma de, my brother. I ma de. Attention. Stand eye. I fall gallantly. Gie ma bẹghe wẹ, I ma de. I fall gallantly. Ẹ ti de ban sha. I ma de. Iya. Are you okay? Wẹ ma kọ ọmwa ne ọ de okay. Vbe uwu ya ru emwa? Ẹmwẹ rhọkpa. Ẹmwẹ rhọkpa. Wa rre ọtọtọ mẹ erha vbe na gu na degi nẹ na. Anyway, that one na business mẹ sha. But wẹ a rre emwa na look for straight, ọ na miẹn wẹ ye mwẹ ibiẹka nẹ. Sẹ ibiẹka na gie ọdẹ zẹ nini. Ọ i sẹ zẹ, ọ ke sẹ zẹ, e sẹ zẹ o, ọ gba khe kua. Ẹzẹ i gie ghi yo, uwa gie ghi yo. Uwa rre center of ada nene emwa. Ah? Okay, sorry, sorry, ẹ mobọ ni vbọ. Ọ ye sun emwa ne spirit eso lu wẹ. Eh, you have seen the right person now. Mẹ wa gua cast a spirit. Bind, sorry. Ẹ bind aya ta egbe egbe star. Loose. Mama mu ẹ wẹ. Ẹ ma bẹghe wẹ. Mọ sọ bọ ma bẹghe wẹ. Mẹ, a wa bua. Ah, attention. Stand eye. I fall gallantly. I ma de. A wa olakpa, I ma de, I fall gallantly. Ẹo, ẹo, ẹo. 50 million naira, nothing less. Chief, e container ni, egusi ne ọ rre uwẹ, ọ gberra vberriọ. Ne ọ na ru uwẹ, ọ khian rhie mẹ, ọ khian zẹ ne I na mu ladian vberriọ. Ẹo chief, ẹo chief, ọ gberra vberriọ nian. Mẹ a khian hin ne ọmwa mwẹ, I rhie orhiọn ya khian nian. Ẹo, ẹo sir. Chief, mẹ i te mu container ni ladian vberriọ. I mwẹ emwi ne I khian ru. Chief, e boys ya wan nẹ nian. 6 months. Ukian. Ẹo, ẹo. I i te mudia sẹrriọ. Orhiọn mwẹ, ọni, u yọ nẹ. I wa gu client ọkpa guan. Ine ya ne uwa ta. Hey, only 6 months. 6 months sikẹ mwa. Te fe na wa 6 months gba. 6 months gba ko. Orhiọn mwẹ, I tie emwi ne u khare. But ikhuo na, emwi nọkpa gbe mwẹ vbe obọ, evbare mwẹ ya fẹ rre owa, wẹ ọkpa u ye ẹki vbe asọn vbe avan. I te wẹ emwi ne I ya ru iyobọ ba ọghe ẹki na nian. Ma miẹn ọghe evbare ni. Another busy, happy. Before 6 months ni ke. Ọ khan mwẹ ne uwa, I wẹ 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 gbe. Ma, wẹ ghẹ ogo wa, ne u go to. 10:30 a.m. Iye, iye khian na. Late nẹ. Kọ, wa kọ. Oh. Ah, wow. Oh my God. Oh my God. Ọ wẹ wa dee. U yerre emwa. Vbọ sunu? Iran mwa. Sorry o. Mwa. That's a good news now for a beautiful girl wey you are. You are pregnant. Beautiful. Wow. Honestly, when I was squeeze face well, that one. Eh? So, are you one? Ọnii ọse ne I khan na i tie ye owa. Emwi biẹ emwi iran wẹ ne I ya tie ebe ke school. Ọ sẹ ghe industrial training mwẹ nẹ, kẹkẹ ne iran report ye owa. So, but due to the pregnancy, ẹ i gu mwẹ na yin. Iran wẹ ne u ya ru ẹmwẹ ne school, wan read up, then later, wan industrial training wẹ. Otete train ma na wẹ industrial training. Wa rrie owa ni. Eh? Ohun erha vbe iyuẹ mu ra. Wow. Wẹ, ma rẹn wẹ Vasabi o, the guy nẹ, ne ọ mu nene ẹko ni. Ọwọ ni ma kan rẹn, I ghi ra mu egbe ne a ya biẹ, I biẹ ọmọ ne ẹmwẹ ra. I guess I know why you are standing here now. It's not about the guy not even in the I mean such stupid guys in town. Anyway, one more thing. Ah, no. Eh? So, a wẹ te a miẹn ọmwa ne ọ yin na miẹn ghi yan, ne ọ yan ẹko, ẹ ya na i te a rrie. Matter no be here. Mama, I will offer myself. Ya mudia yọ. Wa, bene wẹ ne I gie mwẹ. Wẹ mẹ wẹ ma na ye under the tree nana. Wẹ, u ma ye owa, u ma ye school, u khe ivbi ma na vbe ẹdẹ. I offer myself just for a while. U ya tama erha ni wẹ mẹ ọ mu ẹko nọ, but later u solve the matter between yourself. Na do miẹn wẹ since one on one, me na ti settle it for wa. Ẹ ye na o, temporarily. One. All right, the problem is wrong. Smile, yeah. Ọmọ ghe. E lover wẹ na. Yes, yes. Utufuma, ọmọse. Ẹvbo ima, wala wa mọ na so. Isiwu, isiwu, isiwu. Isiwu, isiwu, isiwu. Isiwu. Katie or Kate? As in Kate. Katie. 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 Ẹhẹn. Ẹvbo ima na wa tie mẹ, a ma zẹdẹ a gui, a i mwẹ ne ọ rre egbe ẹko okhuo mose. I wa sẹ ẹdẹ ne uwa fi ẹvbo rriẹ Katie. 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 I will not forget the name. Wan mẹ. Wan mẹ, what's it? Emwa na tie Katie, iran ye vbene powder nọ sẹ 20 ya wa o. Pancake ni. Okay, pancake a tie. Okay. Okay. Isiwu, isiwu, isiwu. You must be enjoying her here at home. U rre nẹ, ọ bọ khian. Orhiọn mwẹ. Eo. Ọ sunu da wẹ? Esiga. Wẹ mẹ ọ wiẹ ẹvbo. Ọvbokhan mwẹ ne owa, wẹ ma guan mwẹ egbe o nian, I wẹ ne I ya mu orhiọn sotọ nian. Wa o. Ghẹ, inu na ẹdẹdẹ jẹ mwẹ yi. Ẹ jẹ mwẹ, I ma like ẹre. Wa stop ẹre. Wẹ ma trust mẹ, ya zobọ vbọ nian. Ọni mẹ i ti kiss wẹ. Ẹ o, u ka ya kpakun wẹ nene. Ọ mi ne wẹ yọ kpa ni mẹ nian. Ka kpa esiga vba, a miẹn ya wu mwẹ. Ka ya kpakun ni. Wẹ tunu wẹ ni. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Lahọ. What is it? I saba le evbare. Ẹghẹ ne I ya ke kideba, I na de emwi ma re. I ka khuẹ. A khuẹ ya mu emwi evbare. Vbe wọ. Ma. That's your way. Ima na rre ni. Amen. But the boy now. No one will know. Bullshit. Bullshit. Daddy, okay. Mommy, okay. Dọmọ sir. Ah, okay. In your house. In your house, sir. Yes. Mommy, we work here. Okay, no, okay. No, no, no. Okay. No, no, no. Now you want to talk before you match. Okay, you mean your boy, your daughter? My boy. We work here. No, yes, sir, the issue, we are boyfriends, fiancé, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. And the liver silver, at least, you know, because we love each other, right? So the man we make gberi na so. Kere wa na wa mu egbe su gbe kẹkẹ, that's all. You know, ẹko na wa ko fio. Yes. Pregnant for me. Ẹsẹ, wẹ, wẹ. Sẹ wi, uwẹ ama. Madam, madam, don't die yet. I call ambulance. Hey, madam, fight. Madam, don't die yet. Don't die o. Don't die yet. Don't die o. Don't die o. Don't die yet. Don't die o. Wẹ wu gbọ na. Ẹ make chance. Wẹ wu, wẹ wu. Yes, sir, yes. My name is Johan, sir. Yes, sir. Probably a teacher, sir. Easy ni teacher. Ukiagba, you know where Ukiagba. Oh, thank God. Yeah, I promote me of recent now. My salary is 15,000 naira. Hey! Ẹ wẹ mẹ Ukiagba. Igho ne ma sẹ asa, igho ne ma sẹ mẹ asa, igho ma mẹ Ukiagba. Ẹ wẹ mẹ Ukiagba. Ọ ni wẹ ya koko vbe mẹ a? Ha? That wẹ wọn mẹ ya. Actually, sir, it was when you came here just I saw you for the very first time in my life, sir. Yeah, I'm Chief Ode, I'm Ọgha Ode. Mẹ, a yi mẹ ta kọ ye. Ito ye ta tọ. Ẹ ko, ẹ do na, a tu awọ mẹ. Wẹ a do ma ye ye. U mẹ ko lo mẹ. Wẹ, ẹ do wẹ ya. Ha? Ghe, a rhe mẹ wẹ usọmọ sọ mẹ. Ye mi wa mẹ ni, wa mẹ ba, I ke biọ, a ke biẹ mẹ. Oya wa e. De wẹ mọ, de wẹ nọ biẹ mẹ, ẹ wẹ yọ mẹ, wẹ nọ biẹ na. Sisa. Wa ti gba wo mẹ a. Can you able to feed her or feed it? Or beer? Aba wẹ. Oh, sorry, sorry, sorry. Ni wẹ ni dia kwa. Sorry, sir. Sorry, sir. Iya ko ku ye. Iya wo kene. Ẹ wo mẹ kene. Yes. U wa mu egbe na. Iri kpẹdin iyọn nuẹn. Ne uwa do a wo yọ. Exactly, o time before I get about, we are discussing here. You have what you, understand? So my baby, you know, sir, I need to gather some money. No, my salary is 15,000 for about 6 months. Yeah, married. You can't have me, sir. Yeah, I will, sir. Sir, you know, so now, since your father has agreed that I should come and marry, which I definitely want to do so. Italy, very much, so now, what you, now, love here, so, me also do, me, I will. No, sir, I'm probably a teacher. In fact, in my area, they call me the chalk man. On the board, me, I solve, Baba. Oh, can wait here. You go nowhere. Okay, you want to, wale. No, sir, I will definitely come back, sir. But he told him, my plan is to, now, after seeing you, sir, Italy, then I will come back again. I'm going to ask my parents. Hey! We are left for, wait, I say, both of you indoor. You're not even saying anything. Your father should know that I'm a very trustworthy person. I told him I'm a teacher, or he not believe me I'm a teacher. Tell him now. We should not worry. But you see, my friend, wa Babalawo. Sir, sir. Oh, ale, what snake? Wete we esi fi na wa mo ko we me ki then who snake who left wa. Aba wa me si wa. A weekend I can say now, I will always come back to, you know. So, yeah, I will come back, sir. Yeah. No, I'm a teacher. Oh, yeah, my teacher. You are going to tear your head. You going to tear your head. They say, take him to indoor. Why, why? Yeah. Follow it to the room, indoor. Sir, just this one. I will. Ọni wa vbe rhie alua. Ẹsẹ wa vbe rhie alua. Eni po wa fo. Ọ i ba rararara. Ọ si, ọ si, ọ si, ọ si. No, ẹsẹ wa vbe kha, ọ ghe, ẹ vbe kha, wa vbe kha, ẹsẹ. Who be that, sir? La wẹ nian. Lare, lare, lare. Why are you like this? What? Iye mwẹ kun mwẹ ye uwa rre, ọ wẹ ne I do stay ke wẹ. Uwa kha kpa vbe ya kue ne I ruẹ. Ọni wa sẹ wẹ ne ọ gha viọ na? U gha kue ne I ruẹ. Ẹdẹ mọ nẹ, gie toto, talọ kpọn, lori mọ, lie down. Mọ. Mọ, go. la o. Ẹ kúrò. La igbo vbe agbọn. Uyu, uyu, wo ye vbe la o. Ẹ ma rẹ agbọn vbe agbọn. Igbo na mu ẹ. Ẹ wa la ọba nẹ. Ẹ wa la ọba nẹ sẹ. Daddy, I'm sorry. Daddy, la o. Mi lu gbe yi school. Ẹnẹ ne wẹ ẹko wẹ ya mu, wẹ ya mu gu mẹ. Ẹko vbe ẹko. O vbe gua mo gbe yi. Wẹ mẹ, wẹ ya mi no mẹ ko nu wẹ. Gold digger. Ẹse wẹ na ghi na se. Ọdavbe nọ se. Ọdavbe ne kpọnmwẹ wẹ se. Ẹse wẹ ọ te wa ye gbe ya gbe ye kẹdẹ. Mẹ lu wẹ yi school. Wẹ ọ wa ye gbe mu ẹse. Oyi wọn, ẹ yẹ wẹ. O wa wẹ ne gbe mu. A bọ mwẹ vbe agbọn. U tama gba bẹ. Ifa nọ khian agbọn, ọ khian agbọn, ọ agbọn, ọ agbọn, ẹ. Kishi, kishi, madam. Wa rrie. Khian wo ma ke gate mẹ, wa rrie. Kishi, kishi, madam. Gate wa. Go khian kishi, madam, ọ ka vbe kuẹn ẹmwẹ nẹ. Ẹkọ. Ọgọsọn wẹ agoyo. Kọ, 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 ke gate mẹ, ẹ ta asa nọ, ya ke gate, dọmẹ, ke gate, ke gate. Kishi, madam, ọ ghi ne ma ta, wa mose mwẹ na. Makeup wẹ na, o wẹ makeup upside down. Ma da da gbọn wẹ na. Emwi ne imẹ feel la ona, ona, wẹ wo ni, oni a rhie mẹ vbe Ẹdo na. Avbe minister, avbe governor, avbe president. Iran oni iran mẹ gha wife iran. President wẹ ne ọ wife iran. Ẹ wife, ọ wife. Wẹ mẹ ko na tie wife a tie. Iwu mose gbe. Iyan mẹ wẹ, mẹ ni ya wẹ. O mose gbe. Iye mi ya wẹ. I ma khui a vbe rhie wẹ, a wẹ mose khian lẹdẹ wu bọte evba iran. Khian wọ vbe ke gate. Ẹ o, dọmọ obọ wa rhie mọ biẹ vbọ. U ya ye uwẹ ma vbe ya suẹ iwẹn 1920 ne u so nu, ma vbe ya suẹ vbe ẹki o. Wọn mẹ khian ya so, mẹ khian na ya. La mẹ, mi ya so gate. Hope you didn't sing the song o. Khian wọ vbe ke gate. Khian mu. Ọsẹ. Ọsẹ, ọsẹ. Wo ya je ya rua fi kọta. Ọsẹ, ọsẹ, lu ya so wa nẹ. Ọsẹ. Chonsa. Bad guys. Bad guys. Chonsa. Asoma. They got it. Bad guys, you know. Bad guys, you know. Ke, bẹni ya kete, Chino Matata. Bad guys. Bad guys. Bad guys. Ẹo, ahọn vbene imẹ ye ọkhan mwẹ ba ọkhan mwẹ o. Avbe uwa vbene ima gba, ima gba da. I mu ọghọ yọ mwẹ egbe. Iran gha do na wẹ, ọmọ ọkpa ni vbe mwẹ wẹ, ọ ya mu ẹko ke school. Levba sẹ evba, e gold digger. Ọ mu ẹko nẹ. Ẹ i mẹ te ẹmwẹ ni. Ah, ẹse gbe mwẹ gbe. Ẹse gbe mwẹ gbe. Gold digger. Ha! Ọ ghi mẹ vbọ, afianma fian mwẹ. Mẹ do a mu hypertension dẹse. Aba. Mommy, come. Avẹn igho, avẹn igho wẹ. Emwi ne ọ wa gualọ agbọn na, a miẹn, ọ miẹn, ọ miẹn. Ẹ ti mwẹ o. Ọ gu mwẹ nian. Ẹ khama mwẹ rhunmwuda yin, da yin na nọ, ovbi ẹghẹ kherhe ya gba ẹn ban na. A wa rhie emwi tantan. Gold digger. Iyoa, that's my name. Iyoa. Gold digger, wa rhie mwẹ rrie. Baba, u gele rẹn bo. Emwi ne a tie hangout. Ẹ ma wẹ. Chief. Ẹse. Sir. Idọ. Ẹse. If you go inside, eh? Mẹ na kpa egbe, mẹ na ladian mwa, I wẹ egbe die mwa. No be joke o. Ẹse, I wẹ Idọ. Ẹse, I gha kpa egbe na la owa ladian, na lele ọmwa na. I kpọ ye ọmọ rre. Now we get your wire there. You said what? Na wire na your wire. So, although you na me wetin, ohin ru wẹ imu mẹ. Ẹ wo, ma ka vbe. David, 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 David. Ifuẹsẹ kẹtin, ọ gbe mwẹ owa. Efuẹzẹ kẹta mu ẹgbe otọ. Ọ wa so ni. Ah, ọ keke ni. Efuẹzẹ rhia, ọ rhia. Ọ keke ni. Ọ rhia. Iye boss ni blow. Iye boss ni ma to blow. Iji. Ọ ẹ bia gbe lẹ bia rhia gọ. Abada, owa ni ọkọ khan nene. Ọ khan wẹ. Ọ khan nene. Ọ khan wẹ nene. Ijo. A ye mu mu. Da, ya ti, ya ti. Gold digger. Ẹ tama wẹ ghẹ, ha? Ma miẹn emwa ni wa ya wẹ show up ni wa vbe these big gallerias. Oghule ma khọkhọ na. Nothing for them o. A wa yọ gabu gabu. Wa fi wa gbọn eso ne iran wa mu ni photo, ni photo. Ai, iran kpa iran wa ni rre, a upload ya Facebook. Let me tell you, common transport fare kan ne iran ya rrie owa. Some of them no get am. I dey tell you. No be joke o. Utẹ mu giẹ gbe. Wọ́n sẹ ẹyin tẹ mu giẹ. Wa do ye ẹdẹ mwẹ ke nọ furo. Really? Ìyá gbogbo. So, when I beautiful girl. Ìyá gbogbo yẹn ta kpọdakpa. Gold digger. Ẹ ne kherhe. Huh? Ìbá wẹ ya, wẹ ma ya wẹ. Ikue ghẹ mẹ tie na wẹ. Iran te ghe na. Ne iran ye ne kherhe. Na bọ ya. Hai! Gold digger. Nokpia ma zẹdẹ nọ ye. Gold digger da. Ẹ ne kherhe. Egbe na wẹ mẹ, ikue ho mẹ tie na rẹn. Egbe wẹ mẹ na ya ghe na. Wow. Ẹmwẹ wa ta nẹ ko wa sẹ wọn yẹn. Besides, you are a very beautiful girl now. Dọmọ ni hian, only ya wa ya happy. All a man needs is a nice, beautiful girl. Ẹmwata. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A wẹ tie wẹ wa ye nia. Wẹ? Wẹ, a wẹ tie wẹ okpia ne ọ mu ẹko. Ẹ ya wẹ wa wẹ ne Osanobua wẹ na ma ye. Erriọ ye, so sometimes ma feel wẹ emwi dan sunu. Vbene Osanobua ya wẹ nẹ, ẹ i ya nọ sunu, ugbẹn so on the short run, ọ da sunu, a wẹ ihẹ nọkhua nọ 90 months. But ukpẹfua ni kherhe, u do mwẹ wẹ o. Evọ ma sunu a viẹ ne ọmwa, ovbi uwẹ ne ọ ghi ru uwẹ, ọ tie uwẹ, ọ si uwẹ. You understand me? So you will be a happy mother. Where you were? You understand me now? Huh? Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kakabọ wa wẹ. Wẹ? Ẹ wẹ, ma si wọn. Gold digger. Uyi dakparakpa. Oh! Ah! Bọbọ wẹ ghe otọ. Egbe wọ mẹ. Ah! Lahọ nian, ukpa na nian. Eh? Egbe mwẹ kpa egbe nẹ. Oyan mwẹ. Hai. Oh, egbe wẹ kpa egbe wẹ da yi. Ah! Da yi ghi ne egbe. Ah! Joy. Oh my God. Joy. Joy. Orhiọn mwẹ. Oh! Ah! Sẹ mẹ a re. yọ mwẹ. Wẹ yi wẹ wẹ nian. Lao, lao, ghe, ghe. Ikhuo wẹ, ikhuo wẹ ma. Ah, ah. I ka ma wẹ gbe wọ mwẹ. Ye ni a khin vbe kisi gbe wọ mwẹ ni vbiẹ, u mọ gu mwẹ vbiẹ. Ah. Iwẹ mẹ wẹ. La sẹ mwẹ yi. Orhiọn mwẹ. Vbene mẹ wẹ mu wẹ sẹ. Ghe, I sẹtin. Ah, ah. Egbe wọ mwẹ. U sẹtin? Ẹ o. Mẹ hot wẹ a? Joy, mẹ hot wẹ. U ma na kue mẹ vbe asọn na. Relationship ma ye wẹ, ọnii ọ end nẹ vbe na. Ije, ghe, ghe, wa end. Ghe end. Ah, ah. Deghẹ a fian, wẹ ne ọ fian. Egbe wọ mwẹ. Ghe egbe ọkhọ mwẹ. Egbe wọ wẹ, ọ rhie evba vbe ya. Wa wẹ egbe wọ wẹ, ya khama wẹ vbene okpia ya sokhuo ẹre. Ya, ẹ sabata. U sabata. Sabata. Eh? U sabata. Sabata. Ryan. Epa, wẹ sẹ, I wẹ ne I kpọnmwẹ since ne ọ na vbe miẹn wẹ e date ne ọ khẹke na vbe ru ne ọ khẹke ghẹ wa vbe gu mwẹ vbe, wa vbe ya, wẹ sẹ sir. Wẹ sẹ sir. Gold digger, ẹmwẹ a de mu nuẹn, pẹrẹrẹrẹrẹ, taprata, wa egbe wo mẹ wẹ, u ma wu nẹ, wa khama kọ, wa khama bye bye. Ọ do khẹke ne I kpa nian. Wa lẹ, u khian lẹ, you want to run away from my house, wa lẹ, wa lẹ rre. You understand it na level na. E weekend ma fo nẹ. I need to resume. Eke I na winna. Te imẹ wu wẹ, imẹ ghe, ya ghe vbe, imẹ vbe ba bu, ifa wẹ ma bi mẹ yeye. Imẹ watch me wa ghe wẹ, ọke sẹ dere ọni. Wẹ. Ẹ sẹ ne ya epa. Vbene wẹ a gu mọ na mẹ ọfin wẹ mẹ hin. Do uwu ọkpa mẹ vbe gua ni mi wẹ, ya gu ohan gu mẹ tẹ mẹ nọ rọ mọ. What time nọ sẹ vbe gbe mẹ ra? Yes. Gold digger. Stop it, man. Gold digger, ba de kene ne gold digger na dig na. Go to chief. Ọkha ne wẹ wẹ ni ara. U wa lu ẹtin wẹ, kene ẹtin wẹ ni gua gua lu ẹmẹ abẹghe. Wẹ, u yere wẹ school ẹ to imẹ. Wa bẹtẹ ba ko to wa lẹ fua. Wẹ ke o lẹ rrie. Ẹ deal with wẹ fo, wa wẹ chief gugua. I don't understand. Are you threatening me? Only threatening you. Ẹ ka mẹ ka mu wẹ a rrie. Ẹ ka mẹ mu wẹ a rrie. I need to tie one wẹ a ta lẹ mẹ ma gba. Like, mẹ hama wẹ, mẹ kpa ma ẹ. Because ẹmwẹ ya ne wẹ te life na na wẹ rre na. Irọ gba gba ẹ. Wẹ ka mọ, in another life, wa wẹ gbe vbe rre. Wẹ ẹ ti hu mẹ yi kan. Ẹ o chief, ọ kha mẹ, ọ kha wẹ bọ. Small madam. Ẹ viẹ. I mean, Osanobua sẹtin o. Osanobua wẹ ya. Ẹ, ọmọ dẹ rre yeye. Osanobua wẹ ya. Beautiful man. Wa rrie. Kati, kati, la, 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 ya dẹ, ẹ o, keti.